nuair a chum isteach go dtí i Mhuinseo ar nóid, bhí mé mar fríosúnach agus bíonn sin. Chorú mí sin mar heasamh taobhthiúil an cúntar. Agus dúirt an fear dúirt bardar, bhí gá bardar an sin agus dúirt bardar strip. Agus nuair hiigh mé chuid a bhí a gceistige. Dúirt mé ní hiigim agus dúirt sé take off your clothes. Dúirt mé sé áil, dúirt sé áil. So bhí orma chuid éadaí bhaint díam. Agus thóg siad na héadaí díam. Agus de scrúdaí siad mo corp. Bhí imní orm nuair a chuid sé isteach, ach bhí rudí le díana. Agus bhain bhaith níos imní, dá mé chiste go mbeidh an am na cuníilicha mar a bhí siad i Mhuinseo. Ach déirin gur bhí mí an tám bhaith níos éas go dúine, nó mar a dtí mí siad a bhríon ar an taobhstig. Bhí mé buartha cén tionchar a bheith ag seo ar fad ar mo fáistí. Bhí sealaí agus mé féin iomlán cinnte faoi céad a bhí ar siúil agan, ach faoin am seo bhí ar ní bheith smaoineamh ar na páistí. Er nóid bhí méid smaoineamh bhar an clán agus bhí mé buartha fuab. Ach bhí mé féin beag an aon buartha ar bhealach eile, mar an imní bhí orm ná cé go raibh sé ráite ag údarás na Gaeltachta go mbeadh mo fostán nuair a thugaí amach. Níor a bhis agamsa nach gur faoi brú éigin ar údarás na Gaeltachta agus go mbeadh chuirtha dhiúltaigh dom. Mar sin bhí mé cineál imníoch ón taobh sin an tamar fad. Television service in our own native language. Don't grow gloon nua dini a techt araig. A vi nis radicula. Agus a vi sosta ebert farsanta I yenuf. Agus a chiap gom a chordoiv ebert farsanta I yenuf. Son kiart da phobl na Gaeilge I gursi teilifís. In rodas mo na haring ard or am hain ar bhealach agus ar an feachtas a bhí ar siúil agus ag an am ná go nachamisús ar nair óg an RTÉ agus fuair sé annach chuid poiblíocht insta na meán chumarsáide ag bhainte sin agus istóí gur raibh sé sócha gur gníomh é spreidhméid a bheith dílis fáim chud eile don héil ó hin le trocha bliana ó hin. Thocraíor scatagain go gang lá muid hain le dóirse an GPO im láat líon seo go mar aigáit féin aspidlár go Gaeilge agus bhunaíodh mar grúpa freigra thugur mar rinig hain agus bhí an túfas graffiti agus postéireacht agus stochtacht agus aigáidíocht a siúil againn agus a rís chuid daoine reis ar nair óg an RTÉ bhí ceangailt bhí úsáid leabharlaí a ríist bhí mór siúltacha d'agraíomar socrat na Gaeilge trí lár na cathrach agus bhí roinnt céad a daoine ar sin agus go bunúsach fuara mar cónra agus chuirmar bradach an dahaní an trí dahach ach an Union Jack ar an gánra agus bin an manna nó an postéir a dúsáidir mar tart politiacht ar teilifís. Dan oi bhí léir siút hefam wyt a Mhuinseo im lach lia fahan ama bhí I Mhuinseo im lach lia íntach ag tóir tacíocht agus bhí léir sé hefam wyt den frísún I hén. Nuair a d'éidir se, ceamar gair sé íntach, nó bhfuin na chéad pectúrí máchar in éir. Cén fá a d'éistín teilifís Gaeltachta? Is dóch a bheit i rá agur a lárna ofta dí bhí dína cheapas a isgur hasta le héadrú dís teilifís Gaeltachta agus mar nár ír an íra ár tí an fresil ar na riachtan sé ag súl a bhí ag an Gaeltacht agus gespeciálta bhí dína an spréacht a mhéal ar nespa tláracha da fáistí a bhí ar an teilifís. Hai, misi, dóra! Bhí ar achtéchan dar bónu in Chonamara, rud échan dar chur bón i bant úsáid as na deflectors ach hocrímar sa dira nach fétí a sin iana agus an sin 1986 hárla go neacha trórain ó Chonamara go neach mar ar thoraspáid seol suasaig na Féroas, na Scigirí atá leabhealach idir Alban agus an Íslann. Agus bhí sé tlosteach mí i hosa bh cúig go raibh stáisiún teilifíse dá go téanach op le cúpla bhliain roimhe sin. So bhí an spéiseach mí brenn ar an stáisiún teilifíse sin agus céimar a d'oibre sé agus roi sé go maith agus cén airgead a chosan sé. Mar ar nóid bé an airgónt mhór bhí ag an RTÉ agus ag an rialtas ag an am ná ní étaí teilifís as héana chur ar bun le freisil ar an Gaeltacht agus locht na Gaeilge fud na tíre mar go gcos nóg sin am a cheirgead. Bhí an leiscéal a bhíochop gan é dhéanamh. Ba rud míd leathach
gheilas go homlán stáisiún bradach í anam. Agus so viarin é ianam grúnda, a chánig an tarig an istach, réisúnta éisca, Chonamara, vi dína brás ásta an tarig an íach, le rud mar seo, agus nur chánig míla punt chúing ó hagart gíri, vi is ein gamach, gnairóchling an sprach awal a wantamach. O sin ról vi amsan, gram ag turtkúna gan arbor pain, agus gram ag baint úsaidas an tullas vi am technikul chun an tá tachor dóra chur le chéile. Bhí sé do chéiste a ríra go bhormúid i gobara, go raibre an technóidach. Agus gudor go bhuecha sin go gnarbe pain, mar bhí sé go bhéan i sin náme, agus bhí cumas íntach ige ó hibh an ealtúrach tíé. Chéinach am chéad bhuar a chasmúid i creola, an chéad lá, agus cheamach a dyn bys o granog yn yr ymwyd eich ddeo hon. Agus cheamach na rhasim ag eind yna. Agus chymys os ti hwai co ag y bog sos mae'n yn granog. Agus chi'n siarad am y dod o sos gyda mewn eich ddeo hon. Agus yn rhywbeth am eich ddeo hon, fi lôn o gari fy gwein eich ddeo hon. Agus edrych siais agus pinti yn y lof ac agus datoch a gairi. Agus edrych lwg o fech yn sos ar y mwysgi'n bygsio fi hos o gawniol. Fech yn teir y teilifís yn y Gaeilge. Agus ni'n rhaid dyna bydd hyth ag y granog. Bala Eri agus ta fáilt rúb isteach gydí teilifís yn y Gaeltachta. Sech i'r tarniw, mis isteach an fi Carolam mwyd ni chúlan. Bi sys y pórtach yn sy'n gwysta. Agus dyr si arom yn mynd sasta chych isteach agus y fe mar laidhwyd. Gwn chreol y bradach agus blackmail eisiau gwyde. Agus rwy'n ymwyd rwy'n clach dych chi hed tiwab cwyn. Ond chi ddod amser i ddod gynnwys cwyr camera. Fan mi'r sport ys bydd ymwneud clig na'n bod y fwy fi tal hwnna gyrwys ydych chi'n mach radio go bradach. Ac fi'n mynd i'n siogol yma ys i'n mynd i'n creol y telefys go bradach. Fi'n mynd i'n mwyr yn cyn iawn. Agus i mi ti a chreol yn dat y ffresin, oes e, i da agus bwain, agus chreol ni bwain. Wel, a fi chwilio gwneud delighted gyrol le ronwyd y siwl agus yn an atmosfer y fys, pob ced slat sws o wohor, ceap o glos i dy branw ar y moon landing, ac fys i dy branw ar rwyd y fi a tal o ced slat sys o wohor ar y granw. Wel, mae'ch siach bwnt ydych chi'n bwg ydych chi'n dawsyd ydych hwn yn siarad ydych chi, agos hoch bwnt y bwg ydych chi, agos chwyd bwnt y eich sy'n bwg ydych chi, cedw fe gair. Tos na mor o ddewon, dy ffer o smwch na chi'n mwych dawsyd o hyn i fe chan i wyth. I ro on, ac dyr yn meddwl o signal act, just cora, gwr ffeidr rwyd mae'r sio o ienw. Mae fi dram byw, mae'r wydna yn on, rwyd byw y cwrsws, deitha gan diawl start yn rwyd cyn o ienw. Agus nilis am gyda hwnna, ac ei gydera fi RTE, si tson na sannol iw, agus fi si da eiri chnaol fi smacht. Ni ro si da eiri gomach stáisiún bioga a ffod na hata, a brisil sŵs a nocht fechna lai na fógrin.